hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic oc, mienh muoz-doic aac. Yie se Zeuz Jiem En orqc, aengx nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei borqv jienv yiem naaiv jiez gorn hoqc. Naaiv caamx mbuo hoqc yiem Da'yietv Ko^lin^to orqc. Mbuo hiuv duqv naaiv buonv Ging-Sou se Tin-Hungh ganh longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev daaih weic bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang lengc jeiv dongh sienx Ziouv nyei mienh yiem jiu-baang, yaac benx hnangv jangx ndau wuov waac-dauh bun taux jiu-baang dongh ninh mbuo maaih waac naaic taux jiu-baang nyei jauv, liuz zoux leiz-baaix nyei jauv fai ni orqc, maaih camv nyungc yiem jiu-baang nyei jauv oix zuqc mbenc hnangv haaix nor. Baulo jiez gorn fiev porv mengh dau dongh ninh mbuo maaih waac naaic nyei camv nyungc jauv dongh mbuo duqv hoqc hiuv daaih. Liuz yietc nyungc dongh yiem naaiv ih hnoi mbuo oix lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv nyei mbuo daaih taux 14 zaang orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv 14 zaang naaiv se lengc jeiv nyei benx yietc norm waac-dauh dongh Baulo duqv lengc jeiv dau taux jiu-baang dongh maaih waac naaic gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Liuz yaac maaih jiu-baang mienh muoz camv dauh dongh longc Singx Lingh nyei zingh nyeic dorngc fai maiv duqv hietv hnyouv taux longc jienv jiex nyei dorngx, nzengc camv hnamv taux dongh gorngv ganh nyungc waac liuz zoux bun jiu-baang maiv maaih yietv maaih nyeic, liuz jiu-baang lunc fai ni zoux bun jiu-baang maiv bieqc hnyouv taux ndau wuov gorngv ganh nyungc waac nyei zingh nyeic, aengx caux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Liuz Baulo jiez gorn fiev taux naaiv deix jauv yaac lengc jeiv nuqv jienv jiex daaih mbuo gorngv taux yiem 13 zaang se lengc jeiv gorngv taux hnamv nyei jauv. Naaiv se benx biux mengh taux Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Weic naaiv jiu-baang se gorngv mbuo ndau wuov maiv maaih hnamv hnangv Tin-Hungh nyei hnamv nor, yiem jiu-baang cingx daaih maaih la'nyauv nyei jauv se hnangv ih jaax hnoi nyei jiu-baang, yaac liemh maiv go loz-hnoi Ko^lin^to nyei zingh nyei jiu-baang nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh mbuo hietv hnyouv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic, lengc jeiv ninh mbuo nuqv jienv gorngv taux gorngv ganh nyungc waac. Liuz maaih mienh gorngv ganh nyungc waac yiem jiu-baang mv baac maaih yietv maaih nyeic zoux bun jiu-baang maiv bieqc hnyouv yaac zoux bun jiu-baang ndau wuov maaih la'nyauv nyei sic, liuz maiv haih ceix jiu-baang. Baulo cingx daaih nuqv jienv gorngv taux naaiv deix jauv. Liuz ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei oix mangc muonc deix taux naaiv deix jauv. Gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic, oix zuqc hnangv haaix nor longc Singx Lingh nyei zingh nyeic, weic zuqc Singx Lingh nyei zingh nyeic, Singx Lingh bun jiu-baang fai bun sienx Ziouv nyei mienh, mv zeiz weic zoux haaix nyungc cuotv liuz weic ceix jiu-baang. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh nyei zingh nyeic gauh longc jienv jiex nyei zingh nyeic se ceix jiu-baang. Mv baac se gorngv mbuo gorngv hnamv taux gorngv ganh nyungc waac nyei zingh nyeic, se nzengc camv se weic ceix ganh hlo faaux fai ceix ganh nitv fatv Tin-Hungh bun ganh nyei sienx fim henv faaux hlo faaux, mv baac maiv haih ceix ganh dauh cuotv liuz maaih zingh nyeic faan ganh nyungc waac fai faan daaih porv mengh bun jiu-baang bun ganh dauh duqv mengh baeqc, duqv bieqc hnyouv naaic deix gorngv ganh nyungc waac nor, hnangv naaic se maaih lamh longc weic ceix jiu-baang duqv. Mv baac oix zuqc maaih zueih yietv zueih nyeic gorngv liuz faan. Weic naaiv cingx daaih benx yietc norm hoc-dauh dongh hnamv daaih longc jienv haic bun taux mbuo Iu-Mienh. Maiv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, yiem naaiv baamh gen yaac maaih jiu-baang camv. Liuz yiem naaiv baamh gen yaac maaih norm baav jiu-baang ninh mbuo yaac hietv hnyouv taux gorngv ganh nyungc waac camv nyei. Liuz ninh mbuo yaac za'gengh zoux leiz-baaix gorngv ganh nyungc waac mbiouh mbiouh nyei orqc yaac maaih. Liuz norm baav jiu-baang yaac za'gengh sekv-sekv nyei, maiv gorngv ganh nyungc waac, nzieqc nzingx nyei, yaac maiv dengv taux gorngv ganh nyungc waac nyei jauv. Weic naaiv hnangv naaic, mienh muoz-doic mbuo ni orqc, fai mbuo hnangv haaix nor ei Ging-Sou njaaux, mbuo dorh daaih longc yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Hiuv duqv mbuo Iu-Mienh maaih camv norm gorn nyei, liuz yaac maaih camv norm sienx. Mv baac nzengc camv se gorngv mbuo mangc ei Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv gorngv, gorngv ganh nyungc waac se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac gorngv ganh nyungc waac se mv zeiz dauh dauh haih gorngv ganh nyungc waac, weic zuqc naaic se zingh nyeic, naaic se Singx Lingh nyei zingh nyeic. Mv baac longc jienv jiex yiem jiu-baang, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, naaiv se benx dongh longc jienv haic bun taux mbuo oc, mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo oix mangc yiem da'yietv Ko^lin^to 14 zaang da'yietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Ndaangc mbuo doqc Ging-Sou bun mbuo nzieqc nzingx hnyouv lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc meih za'gengh hnamv haic jiu-baang, meih za'gengh hnamv haic sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv meih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax, se weic zuoqc lungh ndiev mienh nzuonx daaih benx meih nyei baeqc fingx fai benx meih nyei fu'jueiv, benx meih nyei naamh nyouz. Weic naaiv sienx Ziouv nyei mienh yietc zungv Ziouv yuoqc daaih gapv zunv zoux leiz-baaix, gapv zunv benx jiu-baang, dongh Ziouv a'hneiv liuz oix longc jiu-baang weic ceix laanh nyei sienx fim, weic jiu-baang Tin-Hungh bun Singx Lingh nyei zingh nyeic mouz laanh mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh. Naaic deix zingh nyeic se bun njiec dauh dauh. Yietc dauh maaih nyei zingh nyeic maiv fih hnangv, mv baac nyungc-nyungc zingh nyeic dongh Ziouv bun daaih yie mbuo yietc dauh nyei ziangh maengc se weic longc ceix Ziouv nyei jiu-baang yiem naaiv baamh gen. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv ih hnoi yie mbuo doqc nyei Ging-Sou yiem da'yietv Ko^lin^to 14 zaang da'yietv mingh taux 12 yiemc. Tov Ziouv Singx Lingh tengx yie mbuo mengh baeqc haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, dongh benx zien leiz, dongh benx ziangh maengc, bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv oix njaaux, oix dorh yie mbuo se haaix nyungc, weic bun yie mbuo haih dorh daaih longc zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix yiem jiu-baang gu'nyuoz, haih zoux duqv horpc Ziouv nyei Ging-Sou, haih ceix jiu-baang, haih ceix ganh dauh nyei sienx fim. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac dorh yie mbuo oc. Ih hnoi naaiv bun dongh mv gaengh sienx nyei duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, yaac bun ninh mbuo mengh baeqc, yaac haih bieqc hnyouv, yaac haih koi hnyouv daaih sienx. Tov Singx Lingh tengx gunv jienv yie ih hnoi taan cuotv fai zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv tengx bun haih mengh baeqc, bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv taux Ziouv oix nyei. Haaix nyungc dongh maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nor, Ziouv aac, tov meih nqaeqv jienv, dangv jienv, dungx bun gorngv cuotv weic maiv haih tengx duqv mienh muoz-doic. Mv baac se gorngv Tin-Hungh buatc horpc zuqc taan cuotv fai zunh cuotv bun mienh duqv muangx haiz liuz haih bieqc hnyouv, haih dorh daaih longc weic ceix jiu-baang nor, Ziouv aac, tov meih koi yie nyei nzuih, koi yie nyei hnyouv, koi yie nyei nqorngv-famv, bieqc hnyouv nyei jauv, ei Singx Lingh tengx porv mengh bieqc hnyouv, longc nyei nzuih taan cuotv Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei kuv fienx bun mouz laanh mienh duqv muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh haih ceix ninh mbuo nyei sienx fim, yaac haih longc duqv yiem jiu-baang. Laengz zingh meih Ziouv oc. Yie jouh meih, kaux bangc meih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Da'yietv Ko^lin^to 14 zaang da'yietv mingh taux 12 yiemc, se gorngv taux longc Singx Lingh nyei zingh nyeic weic ceix jiu-baang. Da'yietv yiemc yie oix doqc, se gorngv mbuo haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, koi daaih caux jienv doqc yietc duqv. Se gorngv mv maaih mbienc nor, yaac mv benx hnyouv mienh muoz-doic mbuo koi hnyouv yaac lomh nzoih caux jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Da'yietv, meih mbuo oix zuqc hnamv mienh, yaac oix zuqc jorm hnyouv lorz Singx Lingh bun daaih nyei zingh nyeic. Gauh longc jienv jiex oix zuqc lorz zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic yiemc, haaix dauh gorngv ganh nyungc waac se maiv zeiz caux mienh gorngv. Ninh caux Tin-Hungh gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh muangx duqv hiuv ninh nyei waac. Ninh longc Singx Lingh nyei qaqv gorngv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei jauv. Mv baac douc Tin-Hungh nyei waac wuov dauh caux mienh gorngv, weic ceix ninh mbuo jiez daaih, kuinx ninh mbuo, yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv. Gorngv ganh nyungc waac wuov dauh kungx ceix duqv ganh hnangv. Mv baac douc Tin-Hungh nyei waac wuov dauh ceix jiu-baang. Yie oix meih mbuo mouz laanh mienh haih gorngv ganh nyungc waac, mv baac yie gauh oix meih mbuo haih douc Tin-Hungh nyei waac. Douc Tin-Hungh nyei waac wuov dauh se gauh longc jienv gorngv ganh nyungc waac wuov dauh. Cuotv liuz maaih mienh haih faan wuov deix waac weic ceix zuangx jiu-baang. Zuangx gorx-youz aah! Se gorngv yie mingh taux meih mbuo naaic yaac gorngv ganh nyungc waac, naaiv tengx meih mbuo duqv haaix nyungc longx? maiv tengx yietc nyungc. Cuotv liuz gorngv Tin-Hungh laauc yaangh nyei sic, fai gorngv joux guai-qaauv waac, fai douc Tin-Hungh nyei waac, fai njaaux yietc nyungc meih mbuo. Da'7 yiemc, maiv maaih maengc nyei ga'naaiv hnangv hlauv-ndongh nux caux daanh baah, haih maaih qiex mbui nyei. Mv baac se gorngv qiex mbui maiv mengh, muangx nyei mienh hnangv haaix nor haih hiuv duqv biomv fai patv haaix nyungc pou? Da'8 yiemc, se gorngv biomv nzatc qiex yaac maiv mengh, baeng hnangv haaix nor haih hiuv duqv liuc leiz mingh mborqv jaax? Da'9 yiemc, meih mbuo fih hnangv nyei, se gorngv meih mbuo maiv gorngv muangx duqv hiuv nyei waac, haaix dauh haih hiuv duqv meih mbuo gorngv haaix nyungc? Se hnangv gorngv waac bun nziaaux saaux hnangv. Da'10 yiemc, naaiv norm baamh gen maaih ziex ziex nyungc waac, mv baac maiv maaih yietc nyungc waac maiv maaih eix leiz. Se gorngv yie maiv mengh baeqc caux yie gorngv waac wuov laanh mienh nyei waac, ninh ziouc hiuv duqv yie caux ninh ganh fingx. Yie yaac hiuv duqv ninh caux yie ganh fingx. 12 yiemc, hnangv naaic, weic zuqc meih mbuo jorm hnyouv oix duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic, longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc lorz dongh gauh haih ceix jiu-baang wuov nyungc zingh nyeic. Mienh muoz-doic aac, Baulo nzutv zunv gorngv, longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc lorz dongh gauh haih ceix jiu-baang wuov nyungc zingh nyeic. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nyei Giduc mienh, ninh mbuo jorm hnyouv haic oix maaih zingh nyeic fai oix hiuv duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic. Mv baac ninh mbuo kungx hnamv taux gorngv ganh nyungc waac nyei zingh nyeic, mv duqv hnamv taux douc Tin-Hungh waac nyei zingh nyeic. Mienh muoz-doic aac, Baulo duqv gorngv mbuox mbuo hiuv duqv gorngv, longc jienv jiex da'yietv mv zeiz gorngv ganh nyungc waac, zeiz nyei fai? Mv baac sienx Ziouv nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang zorqv gorngv ganh nyungc waac benx hnangv longc jienv bun taux sienx nyei mienh gorngv, se gorngv meih haih gorngv ganh nyungc waac nor, meih maaih sienx fim gauh haaix nor, gauh hlo ganh dauh. Fai se gorngv meih gorngv ganh nyungc waac, haih gorngv ganh nyungc waac nor, meih ndau wuov haaix nor, hnangv jangx gauh hnamv Tin-Hungh. Weic naaiv mienh fai sienx Ziouv nyei mienh bun jaax-zinh taux gorngv ganh nyungc waac gauh camv douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Mbuo hnangv naaiv gorngv mv zeiz gorngv mbuo ngaengc fai mbuo maiv sienx taux gorngv ganh nyungc waac. Weic zuqc gorngv ganh nyungc waac se maaih nyei, mienh muoz-doic, mbuo zuqc bieqc hnyouv, mbuo yaac laengz sienx laengz zipv gorngv maaih gorngv ganh nyungc waac. Weic zuqc naaic benx Singx Lingh nyei zingh nyeic. Singx Lingh haih bun meih gorngv ganh nyungc waac duqv. Singx Lingh yaac haih bun yie haih gorngv ganh nyungc waac duqv nyei. Se gorngv Tin-Hungh buatc yie qiemx zuqc gorngv ganh nyungc waac weic ceix yie ganh fai ceix ganh dauh, Tin-Hungh yaac bun yie haih gorngv ganh nyungc waac. Weic naaiv mbuo sienx gorngv, gorngv ganh nyungc waac se maaih nyei. Mv baac yiem Tin-Hungh bun daaih mv zeiz mbuo ganh hoqc hiuv. Ih jaax hnoi maaih jiu-baang camv nyei sienx Ziouv nyei jauv. Maaih norm baav jiu-baang fai maaih guanh baav dongh sienx gorngv, gorngv ganh nyungc waac se maaih oix zuqc njaaux. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo njaaux bun cing mbuo tengx Tin-Hungh zoux gong, naaic se Singx Lingh nyei gong, mbuo mv zuqc mingh zoux nyungc-nyungc gong. Mbuo nyei gong se njaaux mienh hiuv duqv Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo. Mbuo maiv haih bun mienh maaih zingh nyeic. Mbuo maiv haih njaaux mienh haih gorngv ganh nyungc waac. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaic benx Tin-Hungh nyei gong, maiv zeiz mbuo nyei gong, maiv zeiz baamh mienh nyei gong, mv zeiz fin-saeng nyei gong, mv zeiz zunh doz mienh nyei gong. Mbuo zunh doz nyei gong se douc Tin-Hungh nyei waac, porv mengh Ging-Sou, zunh kuv fienx bun mienh bieqc hnyouv, goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Naaiv se Giduc mienh nyei gong. Mienh muoz-doic aac, se gorngv Tin-Hungh oix bun haaix dauh gorngv ganh nyungc waac, naaic se Singx Lingh ganh zoux nyei gong. Mv baac ih jaax hnoi mbuo maaih mienh bieqc hnyouv dorngc, maaih mienh tengx Tin-Hungh, maaih mienh longc qaqv mingh njaaux ganh dauh gorngv ganh nyungc waac. Yie buatc jiex mienh hnangv naaic zoux jiex nyei, yaac buangh jiex nyei. Mienh muoz-doic, mv baac naaic se mv zeiz Singx Lingh nyei gong. Naaic se mbuo baamh mienh ganh hnamv cuotv oix zoux nyei. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo mangc gaax, yiem naaiv yiemc Ging-Sou da'yietv yiemc mingh taux 12 yiemc, longc jienv jiex nyei i joux waac, i norm dorngx, dongh yie oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv. Dongh mbuo zunv zunv liuz buatc longc jienv jiex se da'yietv joux se hnamv mienh. Weic naaiv yiem gorngv taux jiu-baang nyei jauv, gorngv taux gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, hnamv mienh se benx longc jienv benx da'yietv. Liuz aengx da'nyeic se ceix jiu-baang. Maaih i joux waac dongh longc jienv bun taux mbuo gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Da'yietv se hnamv mienh, da'nyeic se ceix jiu-baang fai ceix ganh dauh. Weic naaiv jiu-baang nyei mouz deic gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc se weic bun mbuo laanh hnamv laanh. Da'nyeic se weic laanh ceix laanh. Mienh muoz-doic, Baulo jiez gorn gorngv yiem da'yietv yiemc, ninh gorngv, da'yietv meih mbuo oix zuqc hnamv mienh, yaac oix zuqc jorm hnyouv lorz Singx Lingh bun daaih nyei zingh nyeic gauh longc jienv jiex. Oix zuqc lorz zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac, mienh muoz-doic. Yiem naaiv yiemc ninh bun nqoi i nyungc longc jienv haic, dongh yiem naaic mingh da'nyeic yiemc ninh cingx daaih porv mengh taux naaiv norm i norm gorn-baengx. Da'yietv oix zuqc hnamv mienh. Hnamv mienh naaiv norm eix leiz jiex daaih mbuo duqv gorngv taux yiem 13 zaang weic haaix diuc Baulo gorngv taux hnamv mienh nyei jauv yiem jiu-baang. Se gorngv hnamv mienh ziouc hnangv naaiv, haih tengx mienh. Hnamv mienh ziouc haih nduov haih njoux mienh, korv-lienh mienh. Weic zuqc hnamv mienh se maiv haih nzengc. Jiex daaih mbuo gorngv taux hnamv mienh se maiv haih nzengc, weic zuqc hnamv mienh se benx dunh yunh jiex nyei jauv dongh Tin-Hungh bun njiec taux lungh ndiev mienh. Da'yietv longc jienv nyei joux waac se hnamv mienh, weic zuqc Baulo ninh gorngv da'yietv meih mbuo oix zuqc hnamv mienh. Liuz da'nyeic jorm hnyouv lorz Singx Lingh nyei zingh nyeic. Liuz yiem naaic da'nyeic longc jienv Singx Lingh nyei zingh nyeic se mbuo oix gorngv taux ih hnoi se gorngv taux i nyungc Singx Lingh nyei zingh nyeic se da'yietv se haaix nor? Ceix jiu-baang nyei zingh nyeic, aengx caux gorngv ganh nyungc waac nyei zingh nyeic. Mv baac Baulo nyei eix leiz fai Tin-Hungh nyei eix leiz, Tin-Hungh bun mbuo oix zuqc lorz nyei zingh nyeic se maiv zeiz weic ceix ganh nyei zingh nyeic, mv baac se weic ceix jiu-baang nyei zingh nyeic. Naaic nyungc zingh nyeic se longc jienv jiex, naaic se douc Tin-Hungh nyei waac, mienh muoz-doic. Mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc se weic oix ceix jiu-baang, ceix ganh dauh nyei ziangh maengc. Weic naaiv ceix jiu-baang nyei zingh nyeic hnangv dongh tengx mbuo haih bun jiu-baang hiaangx faaux, hlo faaux. Yiem da'nyeic yiemc mbuo gorngv taux gorngv ganh nyungc waac. Gorngv ganh nyungc waac se caux Tin-Hungh gorngv. Yiem da'nyeic gorngv haaix dauh gorngv ganh nyungc waac se maiv zeiz caux mienh gorngv, ninh caux Tin-Hungh gorngv weic zuqc maiv maaih haaix dauh muangx duqv hiuv ninh nyei waac. Ninh longc Singx Lingh nyei qaqv gorngv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei jauv. Liuz da'feix, gorngv ganh nyungc waac wuov dauh kungx haaix nor ceix duqv ganh hnangv. Mienh muoz-doic, weic naaiv zingh nyeic dongh gorngv ganh nyungc waac se weic ceix ganh hnangv. Cuotv liuz ninh faan daaih bun mienh haih bieqc hnyouv. Hnangv yiem da'hmz nqa'haav laai gorngv, cuotv liuz maaih mienh haih faan wuov deix waac weic ceix jiu-baang. Hnangv naaic se maaih lamh longc hnangv. Mv baac se gorngv ninh gorngv ganh nyungc waac se bun wuov laanh mienh gorngv nyei mienh duqv nitv fatv Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh jiu tong, ninh nyei ziangh maengc hlo faaux, wuonv faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaic benx longx nyei, mienh muoz-doic, mv zeiz maiv longx, longx nyei, mienh muoz-doic. Mv baac Baulo nyei eix leiz, mv baac Tin-Hungh nyei eix leiz gorngv taux jiu-baang nyei jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Se gorngv oix ceix mienh nor, gorngv ganh nyungc waac, maiv haih ceix jiu-baang. Cuotv liuz haih faan daaih maaih eix leiz bun jiu-baang, bun ganh dauh mienh mengh baeqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh oix gorngv haaix nyungc bun weic jiu-baang bangc ninh, fai gorngv ganh nyungc waac wuov laanh mienh gorngv nyei waac liuz jiu-baang bieqc hnyouv nor, hnangv naaic se haih tengx yaac ceix jiu-baang. Maiv zeiz hnangv naaic nor, hnangv haaix nor bun ninh caux Tin-Hungh gorngv waac, lengc jeiv nyei bun ninh caux Tin-Hungh ganh gorngv waac, maiv qiemx zuqc longc yiem jiu-baang gu'nyuoz, fai maiv qiemx zuqc gorngv cuotv yiem zuangx mienh mbu'ndongx. Cuotv liuz maaih faan fai porv mengh naaiv eix leiz. Dinh hnoi mbuo mangc jienv mingh yiem 14 zaang setv mueiz, aav lamh taux dorng 14 zaang nqa'haav laai, zueih yietv zueih nyeic nyei zingh nyeic hnangv haaix nor longc. Taux wuov norm ziangh hoc yie aengx maaih maanc gorngv muonc taux naaiv norm dorngx. Mv baac dongh naaiv mienh muoz-doic, cingx daaih mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh nyei zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac se weic ceix ganh. Mv baac mouz deic nyei jiu-baang, Tin-Hungh oix laanh ceix laanh bun jiu-baang hlo faaux. Weic naaiv Baulo nyei eix leiz fai Tin-Hungh oix nyei se hnangv haaix nor? Da'hmz yiemc, yie oix meih mbuo mouz laanh mienh haih gorngv ganh nyungc waac, mv baac yie gauh oix meih mbuo haih douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic, gorngv ganh nyungc waac se maiv zeiz maiv benx oc. Longc duqv nyei, yaac benx Singx Lingh nyei zingh nyeic. Longx nor, se gorngv mbuo mouz laanh mienh haih nitv fatv Tin-Hungh, haih gorngv ganh nyungc waac caux Tin-Hungh jiu tong, yiu hlo faaux, naaiv longx haic. Benx mingh duqv nor, mbuo mouz laanh mienh zungv oix gorngv ganh nyungc waac caux Tin-Hungh hlo faaux. Mv baac oix longc jienv jiex se dongh haih ceix jiu-baang. Baulo nyei leiz se douc Tin-Hungh nyei waac, weic haih taan Ziouv nyei kuv fienx, haih ceix ganh dauh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv 18 yiemc cingx daaih hnangv nor gorngv, Baulo mv zeiz gorngv ngaengc mv bun mienh gorngv ganh nyungc waac. Mv baac 18 yiemc yiem naaiv zaang, yie laengz zingh Tin-Hungh, yie gorngv ganh nyungc waac gauh camv meih mbuo zuangx mienh. Mv baac jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc yie oix gorngv biaa joux waac, muangx duqv hiuv nyei waac njaaux mienh, gauh longx gorngv 110,000 joux ganh nyungc waac. Mienh muoz-doic, naaiv se ninh eix leiz. Mbuo laaic duqv Baulo maiv haih gorngv ganh nyungc waac. Zien-zien ninh gorngv ninh haih gorngv ganh nyungc waac gauh camv yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, dongh ninh mbuo gorngv ganh nyungc waac nyei wuov deix mienh. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi se gorngv mbuo haih gorngv ganh nyungc waac longx nyei gunv longx, weic ceng bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv longx duqv longx nor, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih faan naaiv nyungc waac weic tengx mienh, weic ceix jiu-baang. Mv baac se gorngv Tin-Hungh maiv bun mbuo gorngv ganh nyungc waac, Tin-Hungh oix mbuo douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic, weic zuqc douc Tin-Hungh nyei waac gauh longc jienv jiex weic haaix diuc? Yiem da'yietv yiemc ninh gorngv, gauh longc jienv jiex se haaix nor? Douc Tin-Hungh nyei waac. Liuz 12 yiemc setv mueiz, longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc lorz dongh gauh haih ceix jiu-baang wuov nyungc zingh nyeic. Gauh longc jienv jiex haih ceix jiu-baang nyei zingh nyeic se douc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo beiv taux douc Tin-Hungh nyei waac caux gorngv ganh nyungc waac, weic naaiv douc Tin-Hungh nyei waac se gauh longc jienv jiex. Weic haaix diuc Ging-Sou hnangv nor gorngv yiem da'faam yiemc? Weic zuqc douc Tin-Hungh nyei waac wuov dauh caux mienh gorngv, mienh muoz-doic, caux mienh gorngv. Weic haaix diuc? Kuinx ninh mbuo, weic orn ninh mbuo nyei hnyouv, yaac ceix ninh mbuo jiex daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic, dongh Tin-Hungh bun Singx Lingh bieqc mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Mbuo maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic se weic longc zingh nyeic ceix jiu-baang fai ganh dauh, weic longc kuinx ganh dauh, weic orn ganh dauh nyei hnyouv. Naaiv se Singx Lingh nyei gong. Naaiv se mouz deic weic ceix jiu-baang. Weic naaiv mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih zingh nyeic weic longc ceix jiu-baang. Naaiv se Baulo oix bun Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Se gorngv ninh mbuo longc zingh nyeic, dongh Singx Lingh bun daaih nyei zingh nyeic nor, oix zuqc maaih hnamv liuz. Se gorngv ninh mbuo maaih hnamv nor, ninh mbuo longc nyei zingh nyeic ziouc oix ceix ganh dauh nyei maengc. Mv baac se gorngv maaih hnyouv ceng-hlo, gorngv ganh se maaih zingh nyeic gauh longx ganh dauh, ganh haih gorngv ganh nyungc waac nor, hnangv haaix nor mienh muoz-doic? Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih longc ninh mbuo nyei zingh nyeic liuz, bun mienh hiuv duqv ninh gauh maaih jaax-zinh, fai ceng-hlo zoux maux hnangv. Mienh muoz-doic, mbuo maiv haih ceng-hlo zoux maux weic zuqc mbuo maaih nyei zingh nyeic. Weic zuqc naaiv mv zeiz mbuo maaih mbuo ganh nyei, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih. Weic naaiv mbuo maaih nyei haaix nyungc zingh nyeic mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh liuz longc wuov nyungc zingh nyeic weic ceix jiu-baang. Weic naaiv Baulo nyei eix leiz gorngv taux douc Tin-Hungh nyei waac caux gorngv ganh nyungc waac naaiv deix i nyungc zingh nyeic nor, douc Tin-Hungh nyei waac se gauh longc jienv jiex yiem jiu-baang. Weic haaix diuc? Weic zuqc douc Tin-Hungh nyei waac se ceix ganh dauh. Weic zuqc douc Tin-Hungh nyei waac se douc daaih weic kuinx jiu-baang haih gan longx Tin-Hungh. Douc Tin-Hungh nyei waac se weic orn jiu-baang doic nyei hnyouv. Weic naaiv se cingx daaih longc douc Tin-Hungh nyei waac naaiv nyungc zingh nyeic gauh longc jienv jiex gorngv ganh nyungc waac. Weic zuqc gorngv ganh nyungc waac se weic caux Tin-Hungh gorngv, weic ceix ninh ganh nyei sienx fim, ceix wuov laanh dongh haih maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac hlo faaux yiem sienx fim hnangv. Cuotv liuz ninh haih haaix nor? Faan fai maaih mienh faan cingx daaih haih tengx. Weic naaiv Baulo cingx daaih nuqv i buo nyungc nyungc zeiv. Da'yietv Baulo ninh gorngv nyungc zeiv, ninh gorngv taux hlauv-ndongh nux caux daanh baah, mienh muoz-doic. Ndaangc mbuo baaux nzung patv daanh baah nyei mienh oix zuqc haaix nor? Jiez gorn patv bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh patv haaix nyungc pou, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv ninh patv daaih maiv zien maiv haaix nor nor, mbuo maiv hiuv duqv jiez gorn. Jiez gorn maiv horpc yaac ganh nyungc pou mbuo maiv haih baaux mingh, zeiz nyei fai? Mbuo jangx duqv nyei oc. Gorngv mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo se daaih maaih patv daanh baah mienh fai haaix dauh yaac dongh duqv ninh mbuo nyienz jaa-sic bun mbuo hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc pou, se daaih haih jiez gorn duqv horpc. Fih hnangv nyei, Baulo yaac gorngv nzatc nyei jauv yaac fih hnangv. Se gorngv longc daaih maiv haih bun mienh bieqc hnyouv, maiv haih tengx zuangx mienh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, maiv haih tengx zuangx mienh, maiv haih tengx, maiv haih ceix jiu-baang, se daaih hnangv hlauv-ndongh nux fai daanh baah dongh maiv hiuv duqv patv haaix nyungc pou, patv daaih haaix nor maiv jauh, maiv hiuv duqv, zeiz nyei fai? Fai nzatc biomv daaih maiv jauh yaac maiv hiuv duqv baeng, maiv hiuv duqv hnangv nor jiez gorn mborqv jaax haaix zanc. Liuz yiem da'ziepc yiemc Baulo aengx gorngv nyungc zeiv gorngv taux waac nyei jauv. Baamh gen lungh ndiev maaih mienh maaih ziex nyungc waac zeiz nyei fai mienh muoz-doic? Maaih ziex cin nyungc waac, dongh ih jaax hnoi mienh faan Ging-Sou oix faan taux nzoih 2000 nyungc waac weic zuqc bun mouz fingx mienh haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, ei ninh mbuo nyei waac. Weic naaiv cingx daaih maaih Wycliffe fai mbuo dongh faan Ging-Sou nyei gorn, liuz faan Ging-Sou bun mouz fingx mienh duqv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic, weic naaiv douc Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac gauh longc jienv jiex cingx daaih maaih mienh faan cuotv ziex nyungc waac weic bun mienh haih bieqc hnyouv. Weic naaiv ih zanc mbuo Iu-Mienh laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih Iu-Mienh nyei Ging-Sou, mv baac ih zanc Janx-Zei mienh muoz, mbuo Canh Zeiv mienh muoz nor mbuo aengx faan benx Canh Zeiv nyei waac weic bun Canh Zeiv mienh muoz aengx haih lengc jeiv longc ninh mbuo nyei waac. Aengx maaih ziex fingx dongh mbuo hiuv yaac dongh mbuo maiv hiuv nyei, dongh ninh mbuo naaiv lungh ndiev ziex dauh ziex dauh fin-saeng, dongh ninh mbuo faan weic bun mienh bieqc hnyouv. Weic naaiv Baulo gorngv nyei eix leiz nyungc-nyungc waac ninh maaih eix leiz. Weic naaiv cingx daaih se gorngv gorngv ganh nyungc waac maiv haih tengx, zeiz nyei fai? Weic naaiv mienh muoz-doic aac, yiem jiu-baang gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, Baulo nyei mouz deic, Tin-Hungh nyei mouz deic, se oix zuqc haaix nor hnamv jiu-baang fai hnamv mienh. Da'nyeic, oix zuqc ceix jiu-baang, oix zuqc longc Singx Lingh nyei zingh nyeic ceix jiu-baang. Baulo gorngv nyei eix leiz, Tin-Hungh oix nyei eix leiz, yiem jiu-baang gu'nyuoz, douc Tin-Hungh nyei waac se longc jienv jiex. Mienh muoz-doic, douc Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac se longc jienv jiex weic ceix jiu-baang, weic kuinx jiu-baang, weic orn jiu-baang nyei hnyouv. Weic naaiv yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo horpc zuqc maaih douc Tin-Hungh nyei waac fai porv mengh Ging-Sou nyei waac, zunh kuv fienx, zunh Ging-Sou nyei waac, njaaux Ging-Sou nyei waac, longc jienv jiex. Se gorngv maaih gorngv ganh nyungc waac yiem jiu-baang, oix zuqc maaih mienh faan haih tengx duqv. Mv baac se gorngv maiv maaih mienh faan, oix zuqc bun wuov dauh ganh caux Tin-Hungh gorngv. Maiv qiemx zuqc yiem zuangx mienh gorngv, weic zuqc naaic se tengx ninh ganh hnangv. Mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo jiu-baang mienh muoz-doic bieqc hnyouv naaiv norm eix leiz. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, ninh mbuo bungx ndortv hnamv nyei jauv, bungx ndortv douc Tin-Hungh nyei waac, liuz hietv hnyouv taux gorngv ganh nyungc waac, cingx daaih zoux bun jiu-baang maiv maaih yietv maaih nyeic, zoux bun jiu-baang maiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic, bun mbuo oix nyei zingh nyeic se douc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh gunv longc gorngv ganh nyungc waac ceix meih ganh. Liuz se gorngv weic ceix jiu-baang oix zuqc maaih mienh faan. Se gorngv maiv maaih mienh faan nor, oix zuqc sekv-sekv nyei gorngv caux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, weic maiv bun jiu-baang lunc, weic zuqc mbuo gorngv daaih haih ceix jiu-baang, faan daaih haih ceix jiu-baang nor, benx Tin-Hungh nyei za'eix, dongh longc weic ceix jiu-baang. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc ih nor, ih hnoi mbuo aengx nzuonx mangc gauh muonc deix yiem 13 yiemc aengx gorngv taux deix naaiv, dongh gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem baengh orn oc. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.